Väga paljud inimesed on minu käest küsinud, mis saab Balti jaama ümbrusest. Ja see on väga õige küsimus, sellepärast, et uus Balti jaama turg on valmis, uued trammiteed on valmis ja on jõudnud kätte aeg, et võtta ette see väljak, mis on siin Balti jaama ümbruses. See töö juba tegelikult käib. Projektiga tegeletakse ja loodetavasti järgmisel aastal algab juba ehitus. Praegu on teada see, et suure tõenäosusega see Nunne tänava jalakäijate tunnel kaob ja jalakäijad saavad tulevikus üle ilusa euroopaliku Balti jaama väljaku liikuda maa pealt, niimoodi, et nad ei pea minema maa alla. Maa alla lähevad pigem autod. Samamoodi on see projekt väga otseselt seotud Vana-Kalamaja tänava projektiga. Ja niimoodi tekib väga hea ühendus kesklinna ja läbi Kalamaja mereääre vahel ja sinna mereäärde tekib tulevikus korralik merepromenaad. Need on väga suured asjad, millel ka linnaosa valitsus peab väga tähelepanelikult silma peal hoidma. Kui sa oled üldiselt rahul sellega, kuidas Põhja-Tallinna linnaosa juhitakse, siis ole palun nii kena, hääleta kohalikel valimistel minu poolt.